Nih. Déwa Ratu Agung. Ini jagat ini menang remeng ini. Wang Bayu mirip Pradina. Om Swastiastu. Ada yang sibak Om Swastiastu, tahu-tahu tadi siap dia. Dia pingin ulangi, ulangi. Om Swastiastu. Nah, Bang Teto ada semangat. Jam baru hujan-hujan ngegep. Semangat kan, Dek. Déwa Betara dadi napak pertiwi malih, Bos. Sing dadi kelem, kéné cak seger tunas. Benang jani, téh bumi benang jani, cak harus seger. Aduh. Tepuk tangan demen ring semeton. Luar biasa. Yén di ada anu gong ini, sekarang apa di ada anu? Ah? Ah? Gol. Segol. Segol. Adi cék segol kéné luwih kamal ini segol ada nih. Apa artiné segol ya? Kan gundul. Tadi sing ngawang-ngawang ya, Adam. Nama itu adalah ciri khas. Siapa tahu besok Anda akan kenal panggil cék segol. Kén ada nama segol artiné. Heh. Hah? Seniman gaul. Wih, ya cocok. Tapi seniman gaul ke segol ya. Dok kamang ini aja kamang segol, sekal segol, kita kan jalanin. Ayo, tiang ucapkan niki rahajeng dumugi sakadi mangkin niki semeton tiang ring Banjaranyar, dumugi kena rahayu sareng sami, nggih. Ah, pemenang. Iya, anyar-anyar sang ring sangaya. Hei. Oh, lu. Jani apa nih? Oh, ngacan aduh ring bedik sak, cang. Ijo nih. Kau nih semua tuh. Ada jak pilah cang ring ke semua ke setro, bin. Nah, intiné titiang ada dini ngatur ngayah suksma titiang ring semeton titiang niki ring pemenang. Sampun sida ngadagingin titiang ayah-ayah, sakadi tambah titiang, oh, gitu ya. Apa itu ci tepuk tangan nih ya? Hah? Apa itu ci tepuk tangan? Joget. Ci cakak wani orang ci mah joget. Ci ngalih joget, cang nyak ibing. Hah? Yén ada tukang joget ini di pemenang. Ayo dong nih. Ya kan? Saya ngibin bayu dan gedé. Ané jana, ada ané jana. Ayo. Hah? Jangan lagi ya. Jangan. Saja Ci Rahma bisa dadi jogéd tuh nih. Bocah tok aja kenyapok. Hah? Sedang genit kali mau nih. Lagi ngibing. Sing mah. Iya tuh. Orang kata mah di jana juga. Wih, jangan jogéd. Wih, orang. Ire, ire, nek ayo ngibing jogéd. Wani, wai. Woi, jogéd, ngibing, ya, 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 bai, bai. Ayo, ngibing, ngibing, ngibing. Jogéd dong genit, eh. Ini mara sekul nas kleng. Léklék jogéd wani kian kapan. Ngerayu nah, pantai ngerayu di gumi pemrek. Hah? Tembing, begening. Oh, pasti, Bo. Benang jani sing ngidang aji pis kan ngomong ngerayu harus aji gending. Sik pernah ke rek enak sio. Ngajak sang sinigel. Jak ciupak si jen bacang. Lu tahu kan si panak cipak enak. Yén sing ada segul, sing ada déwék ini kadék. Sawiréh segulné betawang panak pakénakné provokator. Cek nyak-nyak, cek nyak pesu, cek pé jogéd ya kamu. Ija ada sening néné jadi cek nyak pakai jogéd. Ibu jadi aji gendingan. Sawiréh ragané jenengé kéné pu agak kenyateng. Makeneh ngalih nak luh dini janda sing mandut apa adané. Sija kedék iki apa kedék iki? Hah? Sekam ci bisa mengganjak-ganjak ci ono né. Sekarang. Adah. Onén pesu kenyak, genjek bah aten hip. Genjek apa dia? Hah? Amerika. Iya, panak pak enak nih, Bu, nguruk-nguruk. Gedé sangklak aja di kalang. Hah? Apa ada jangan bos bolo beruyak ya sekenggong nih. Apa yang melah megending sekarang jadi megending. Nah, wes saya bisa kayaknya. Cepin lagi kayaknya orang sing tepuk kayaknya. Dia tuh joget-joget kan. Nengil, megending. Ada cewek cantik yang berbaju merah. Cewek cantik yang berbaju merah. Hah? Woi, ci orang-orang ci wangon ci, ci kacang lah kalah ci orang-orang ci. Anak cang rayu ci, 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 ci. Ini pergi mana? Jawab ci soal cang, eh. Cang bener ngelah soal itu. Ya, sekarang serius. Jangan bercanda dulu. Nanti menghibur ke depan. Apa tekone? Apa tekone? Ada dari cilik tadi. Dia ngelancah nih. Mih Déwa Ratu jegégné, kéngkén ya cara anak ngaé pidan ya. Ini tuh jegég, alon-alon ngiring. Napi niki? Napi niki? Napi niki? Iya kok, ya ampura titiang. Apa nih lah, nggak tahu. Kadi anak kak nih. Kak nih, igal di jauh. Ini nih, kak. Uling Bali, raka sesidan-sidan. Sawiréh jani ada raka sesidan-sidan, saya apa? Tepuk tangan dulu. Ah, Bang Deto udah semangat. Hai cewek, namamu siapa? Ya, bener. Angel. Alek, Alek. Alek. Angel. Bener, Angel. Bener. Ya, saya akan rayu sampean, yo. Hati-hati lo, klepek-klepek nanti sama saya. Uli gending kelkorahan, kelkorahan kecil ané ada. Bali Bapa Jalan, Bapa Jalan, uli gending kelkorahan. Nguda indah sing lugu, gending ané wantah éndah dadi katuju. Kénkén rasané rayu. Nyak lepat-lepat songgit téh. Nyak. Yén. Ini anak bang Yusuf seotaknya. Ini yang sabar ben bedik, oleh berangkat gending je Angel baru setengah. Ya, Bu, ya. Tahu cang ini. Makanya menggending kedék. Makanya menggending kedék. Hilang gending apa dia. Nian. Milo jaket, gending milo jaket Bali, bujang token Bali, kadi rasa manten baju, manten celana, manten cawet, manten BH. Bali anyar. Ilo jaket, ilo daman kembali, bujang token Bali anyar. Kok ada rusak satu? Itu kok ada rusak? Iya, subuh nak serius, cepet, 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 cepet. Omong tol ke nyidang ke Angel. Diterima apa enggak? Ini. Enggak. Woi. Apa iki sing cocok ya, Cang? Paro cang karayu ci wako ci. Ya coba ci rayu sing ci bisa. Nah, yang penting semangat semeton dan tiang ini sih kita. Ora tepuk tangan malah bisa tuh. Aduh, ada titiang niki menyerahkau. Itu koné cerita aja nih sekan keluarga. Ngiring minakadi sapamargan Ida Sugra Pakulun, Radén yang gelir pék lebih nih ngomong. Jaya Pangus. Pun nak orang serius tuh kedék. Biar pelih kanggo. Nyenak Ida riki raris pelih jagat. Yang lebih ngomong. Hilang tulis sih. Ring jagat. Pemenang. Ring jagat Balingkang. Oh, baru coba ingat tadi, ingat. Ritatkala itu marabian nika raris kasuwen-suwen wenten Blabar Agung rauh ring gumi, apa madané di Gunung Batur. Raris ngrereh nyamadan jagat Palingkang nika, wih, kena banjir Blabar Agung. Nika té mawinan Raden Jaya Bagus malaib ngungsi ka jagat apidané Prana Jaya. Déwa Ratu ring jagat Pengrajon. Gara-gara ci to. Pesekan kena orang Pengrajon ci Prana Jaya besuk. Raris drika jagi ngungsi jagat ngwangun istana, ngwangun né madan apa adané, puri. Kasareng rabin ida. Itu teh unduk ke buka jani dini di jagat Palingkang titiang ngiring minakadi sapamargan ida kéwala kéné. Wah, titiang nyama madané gepong dan mesit. Tiang nak jak dua mamarak ngini. Ayo, ngijok kadén dulu anak jani itu. Ah. Pong. Pesuang, pesuang di banci, Pong. Suwireh cai jak cang jadi cidine ngaturang ayah. Pong. Ah. Pong. Pong. Pesuang, pesuang di banci, Pong. Woi, Pong sama petau jadi itu kalau petau. Apa? Cang ijo. Wah. Dagang bubur cang ijo ya, Pong. Asik. Hah? Oh, bubur cang ijo, bubur cang ijo. Hai. Hai. Disipir, disipir. Oh, mati apa lagi? Ayo, itu. Nah. Lanjut. Wah, boleh itu. Mati naspa. Mara mati naspa gamel. Yén sing maludih magamel ulih ni, Bong. Woi, woi, woi. Sabar, sabar, sabar. Sabar, sabar. Asli sekan gua bawa bang nih. Panjang. Bangsat lu pokoknya. Wah. Sekan. Orang ci mulih nak nyah cang bencil. Nyén koordinator nih. Hah? Pasti udah Nang Dedi tuh. Dia Nang Dedi. Tuh. Nih. Eh, yén ke pura tapasin bungut, Dik. Bungut apa tapas? Ngai aja. Tuh, agak bingin itu. Sing ngai ngai bingin cengok. Aduh. Sing ngai ngai. Luar biasa. Luar biasa. Ini sih belum. Terus, terus beton sini lipunang. Gak, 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 gak. Eh, Pak, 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 gak, gak. Gak. Gak, gak, gak. Nanti bawa segak, apa cicak dia, apa cicak kecak. Itu serem nih. Oh, itu serem. Itu serem. Cang nyah ngomong gini. Ada sih nyah. Ada matua ini. Wah. Sang Sumendri ini. Iya. Sang Sumendri. Iya. Cih. Mami jangan lu guna di dia. Wah. Tahan. Lihat, coba orang ini ngomong. Pak Sumendri, Pak Sumendri, matua anjing, dia ngeliat, dia ngeliat. Sakit gedé itu matua anjing. Woi. Pang berat sakit gedé, Pak. Di Cibani orang sakit gedé, matua si Lengki. Yén ajak main, ah. Iya. Eh, ditu negak. Tabrak ranggon, ah, sejak ditu. Organ medal ranggon, pang, gitu. Jani ki cang bani ngomong awak, ya, yuk. Adi gitu. Mari gas buta, ya, yuk. Ci ini, ci muka, ci tak ngangai, ci. Ampura apa? Tiga lu, Jok. Tiga! Woi! Hah? Bang, gue nepis pelan dia. Mau bading gue ini. Adi. Nek yo mangkan pis. Cijo alih matuan cipis. Monto jadi lengan cijo. Nyén. Tuh, apaan? Kurang etar beli numau. Biar bungkuk gitu. Tuh liu apa sih, Min? Mado dan juga. Salah mado. Tidak, tidak, tidak. Dia sing nawang konsumen. Kan. Nek suba ketiang kita kene. Kan dia majalan kene. Ah. Jemak cang mancang langsat. Wah. Kadang cang mati buung. Ya, Bang. Eh, saya ngomong. Mémé, mai, mémé, mai. Sing, mai. Yang ujang mémé cuma. Pulas. Ya. Lu hidup. Weh. Cicak. Orang ci mati, matuan ci lo, sakal. Hus, hus, hus. Ijo ngalih matua kene sing adau. Ijo ci ngalih bin. Satu-satu. Ijo, angkat. Eh. Angkat. Angkat ci. Angkat sing matua kene. Angkat ci matua betul. Sidang. Udah ngetar magai. Nganti nancap tengok di aspal si tawangé. Sehat, Kak? Hah? Wah, zaman cair ini, Bang. Ewah nih. Asal kene lebih apa nih? Kuampil mirip nih. Sing gén puan. Eh, gén. Roro, saja ngigel, saja. Milu sik ngigel lah, ngigel apa? Topéng tua. Sik gedé itu ngomong. Apa kata? Ngigel apa? Topéng tua. Do topéng ning kagedang. Sing udah jiwa panci. Sing topéng tua kan kéné igelé. Oh. Sing mungkin kéné. Berarti sing kena topéng ini panci nyeluk. Aduh. Oh, benar, batu anci. Sing kena ya topéng. Uli ada ngumpul kene ngetuk. Sing milu balik batu ancangé. Sing balik ciwot. Ki terlalu mentega, cicak batu ancang. Terlalu mentega. Mentega, bungut si mentega. Ya. Sampai mana mulai takon ya? Ih, lah urus itu Jawa ya dia. Agak cao. Iya kan? Boleh dikegarang. Benar. Sing payu. Ujang. Cang bancangé. Injen. Melali ke pemenang. Oh, gitu. Di pemenang payu. Tuh ya di bagus. Iya, bagus. Tuh, lihat yang Depi tuh. Ada tadi apa sih tuh padang di Depok. Aw, jani iki cang bani. Ya, yo. Oh. Bolon kamu tuh. Nah, aja. Tapi kepo nih. Aja. Oh, gitu. Kan jani amone pedampiak. Mana pekejang? Mih lu namanya balik ngopo? Jan. Oke, ambruk neng gembrong ngetik oke kang apa? Neng gembrong makan. Aduh. Eh, ilmu nih. Weh, cang ini. Tuh, orang Ciluna maya apa keras sih, Reng? Ibu betul. Ya kan? Musuh masker bungut nih. Weh, musuh masker. Oh, masker kita nak musuh masker. Bu, gelam. Di dalam jumah huyongé, Bu, Bu. Weh. Tidak mau kadang gini. Nak sesuun apa pertiwi, nak bakti ya, dan cicak ngai. Saya dalam rangka ulang tahun. Ida Batara ke-17 tahun? Hah? Yang ulang tahun Ida Batara apa? Eh, Robert gitu. Nyebut, kan? Iya, deh. Ro, ro, ro. Ngigel aja ujang. Ah, Ida Batara ulang tahun. Ya, ngai-ngai kan Robert ngai. Ida Batara di Pak Pati. Pak Nyan? Pak Pati. Pak Pati. Ini, ini, ini. Raja Pati. Apa? Ya, Pak Pati, ya, Pak. Pangiring kan Ida Batara landung-landung. Iya. Ada kéné. Ah, tidak landung-landung, Ci. Duwé sesuun barong landung sudah Pak Gurun, tidak landung-landung. Nah, soalnya suun sing suun pait, Ci. Sing yo kéto kena cang. Engkén. Artiné Ida jadi disembah, dibaktikan. Bakti ya. Ao, dengan bahasa itu sesuunan. Sesuunan. Ao. Apa suksmané? Sesuunan. Yé, sesuunan cara bungut sing ao. Ao. Suun ya udah beda ke sungi. Sungi. Tinggi ya. Hormati. Benar. Pajang. Benar. Wak sih. Tumben jani. Yén ngono tepuk tangan to. Sekarang tepuk tangan. Aja. Dija sing alih warga kéné. Sing ada. Sing di pemenang kan. Iya. Mungkin cewek né baju pink né. Cén. Né baju pink né. Iya, baju pink orang kita mau baju barak orang kita. Né, né, né baju pink né. Eh, baju putih. Ah. Baju putih. Belum sih. Adi. Pink ada tuh. Ai, putih. Sing percaya. Again. Cara orang né. Sing tahu. Aduh, cang kenal baju. Ini tak cocok, Pak. Enggak, Pak. Enggak, Pak. Encén tuh, yang urus sini. Jujur ya, boleh, boleh. Aduh, teman pikir aja. Iya. Jujur, jangan takut, jangan tinggal di pemenang. Apa nih takut dia? Bagi Pak mangku nyaman kan. Oh, nyaman secara mangku. Swastiastu. Iya nih. Iya deh. Iya. Bisa mas semir kénten. Kan ya orang si semir tidak ini, Bu, ini mas semir. Si semir semir tuh. Kurang cang mas semir ke belum sipah nih ngau. Iya. Oh. Artinya semir. Namanya si kurang cang. Iya. Cang mah takon. Iya. Ya datang panak enang. Aduh. Yén. Yo, yo nyangkut dong panak si kawan. Bakat angku oké panak nih. Selaki kurang gitu. Iya, datang panak. Kan panak itu. Iya. Saja panak itu. Nanti lu lah panak, sing kung panak. Oh, lihat bapak kayak panak. Ini bapak. Bisa kok ini sih. Iya. Milah cikat. Nonton sumur. Ampura, Nang. Hilap tuh, hilap. Tahu, tahu, anak di hukum jahat nyanan. Oke, hukum jahat. Artinya cina cak nyelatan panak bapak atau kurang cina dah. Iya, ya pas main takon, kayak takon apa? Masih sekan nggak mau takon, baru kamu. Jangan pernah ibu, eh. Gua udah mau tahu. Jangan, jangan takut. Ya, bapak kan masih gaya tanya, Bang, eh. Kita kalau pecah sih mau anak. Nah, kok dia butuh, nah. Nah, lah ada mantu mau mai. Butuh, nah, butuh, eh. Alah ya, butuh, eh. Iya, iya. Dia mantu durhaka nih, Bu. Mantu ini aja model itu. Oh, ini, ini. Oh. Hah? Lah ya, kadasen perang banget tuh. Eh, jekan jegég-jegég lemon pemenang. Iya. Oh, ada, ada, ada. Jegég, oh. Aget cang ada nak ngugu. Oh, aget cang ada nak ngugu. Saya kena metro ya, tiang. Sing alih-alih, jadi di pemenang banyak ya sih itu. Kan main lokal, cang. Oh, main lokal kan, Ji. Ah. Ukuran sih ya, paling gitu juga sih. Ayo, cak cang milu. Adi cak milu. Ibi ya, bawa cang madu Bandung trauma ya. Adi ya. Harus madu lokal. Oh, Pak, madu lokal. Oh. Artinya madu apa dan kekelo. Oh. Oh. Dia nabo madu Bandung, opak, eh. Opak, eh. Semang-semang itu kenyang. Sudah kenyang, Pak? Sudah marau gedang. Oh, artinya kenyang, takon si kenyang, iya. Eh, terus, terus, terus. Ini, terus. Ini, terus. Ini, terus. Iya. Si kenyang, si kenyang. Pokoknya ada kejak-kejak, belum, belum, belum. Terus, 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 terus. Oh, gitu. Jadi, jadi, jadi. Suwirnya saya jak cang ada di sini. Ada di sini, di kubi pemenang. Nah, di pemenang cerita jadi pasti, ah. Iya. Di jagat Malingkang. Malingkang? Au. Au. Iya. Iya. Di Malingkang jadi. Au. Lingkang. Cang, kok lingkang, kau? Ngiring minyak adi sapamakan hidup pinaka Raden Daya Pangus. Pangus? Au. Au. Alright. Jalan tangkilan, tangkilan, itu jani. Oke. Au. Tuh, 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 tuh. Nyat, Bang, nyat, Bang, nyat, Bang, nyat, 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 Bang. Iya, iya. Ada, ada. Oh. Ulah lo nyat-nyat pong, nyat-nyat pot, muncuk bunguté ngomong. Kenyat, gepong, kenyat, gepong, nyat, nyat, pong, pong, nyat, nyat, pler, pler, plor, plor, pler, pler, plor, plor. Sapler kai, bo nyinggung. Dan, api dan raman ci luun orang ni adan. Cara jani adané luwih-luwih, cara cini adan to nyat pong, nyat pong, nyat pong, nyat pong. Ngéné. Ngéné. Wah, ngéné belih adané to, Pong. Ngéné to. Nyén to luung mesti ngomong di to rayah néné nah. Mana mémén jang aja, jang apa, jang guru, yang guru, jang ngerti, Betara. Tadi ke Betara yang guru orang ci gelah. Apa? Meninggal poloné. Iya, meninggal. Mémén cangé. Mati mémén. Suba tanam cang mémén cangé. Begitu. Prinsip apa yang ditanam itu yang tumbuh. Benar, mémén sih, ya. Tanam cang mémén cangé. Begitu. Siam-siam cang setiap hari. Wih, siam sih mémén. Sing mentik-mentik poloné. Kan siap, apa yang kita tanam itu yang kita tumbuh. Ini lebih ngarak, mirip nih. Sing ngamah arak. Iya. Di belakang apa sing ngamahé? Apa macangkir, kopi macangkir, nyén adan panitia konsumsi di ibu. Polon lemon don sing gedé. Impas di Awak tadi ci ngomong sakit gedé, moné karyané dini. Impas di bungut man kopi macangkir. Bener, Pak, kopi macangkir kan, Yan? Apa sih masoé? Tadi sih maso apa, Bu? Ya anget ginjang nih. Iya, Ratu, ci. Sing makatuk-katuk, kopi sing makatuk-katuk. Iya. Tadi kita cuma tuh. Kopi teh di gelas kopi teh. Rempet tadi bunyi ci ngomong. Apa? Aduk, aduk, sing. Kacang sing bisa orang aduk-aduk. Bungut si apa? Contoh. Iya, gitu. Jalan pakai lima jani. Oke, ayo terus, terus, ngapa lu, Ratu Petal? Ini Petal? Laksanané ngastawa Sang Hyang Suksma. Wah, inggih patut sakadi pangandikan Palungguh Ratu. Wantah suksma ring Ida Sang Prama Kawi pamekasné niki ring ajeng wonten ingkang nyeca karahayuan sapunika, Bruh. Nggih, patut. Ento wénten bakti Palungguh Ratu ing sisuwun wangkah. Pak. Loh, ya. Jangan di mau, oh, ji. Tadi sih ngomong cara aja adi, tadi cina kan itu, gitu, Prabu udah cina ngai kan. Oh, ketemu dia. Yang. Ya. Oh. Tiang, kéto nak ci matur. Ya, kéto nak ci matur. Ya, kéto ci matur, ci matur. Ci matur, ya, cai. Wéh, sudah balik-balik ci bunyi. Jadi ci mau balik-balik bunyi ci dodonan. Ci balik-balik. Ya, ci balik-balik, ci matur sareng Ida. Nah, ci matur sareng Ida. Iya, biar. Itu piye ci mau balik? Sekarang ci matur dulu. Di dia. Oh, betul. Benar. Nggih. Betawang, gelah ci nénénan, baru ci dini, baru matuan ci. Tuh, Rin, itu, ah, main ci. Siapa tadi? Sama ini kan gini laku. Dini aja laku. Kemana? Ya, juga coba ini, juga. Sentano kan liu. Sentano tuh kayak gitu, ciri. Kaung, hei, kaung, hei, kaung, hei. Eh, kene. Hihi. Artiné nang ngalih sentano, ci bungut, ci cek kaung. Sanggen gedé ke sentano. Das. Makasih, Nang. Lah, Boni. Waduh, Ratu. Muncul, Nang, cita cing ngawang-ngawang. Enggak, ya lah, mantu jodihan. Sekan ya lah, pas kéné mantu, no. Ye. Wis jujur ya, tuh. Ye. Eh. Wah. Eh, ya. Tidak ada dulu. Ya, rame kemudian. Benar. Nggih, dari curang, Kang. Iya, nama tak kena ring swarga, cara nyén gelah, Pok. Eh. Eh, ya. Ring swarga. Bener nih, jong orang gua tadi. Jantos tuh, orang tuh, nggih. Jadi nyantos, kita sih kamu takon. Nang ke swargan, Bu. Oh, ci matakon, dah. Nang mriko. Bu, nang ke swargan, Bu. Swargan. Inilah ci matakon. Dia masih nang ke swargan. Ya, umpamanya. Oh, iya, umpamanya. Ampura titiang, yén rereh titiang ring swargan. Ampura titiang waluya sakadi Sang Hyang Indra. Oh, cara Sang Hyang Indra tuh lah. Bagus tuh lah. Kekes, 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 kekes. Mesat pada Cina atau raya. Panitia brengsek. Jadi awak di mau dini. Jangan isolasi, Bu Muté. Yé, Sang Hyang Sang Hyang Indra dan mabinana. Luir nénten wénten nyanan pada. Mune suba. Bawa, mawibawa. Bawa, mawibawa. Nggih. Siaga, cai. Nggih, sampun. Aduh. Ya. Ah, ini titiang, titiang, titiang. Ibu dia loyo saja nasan gelah nenek nak. Lebihan niki, lebihan, lebihan. Lebihan apa lagi? Lebihan apa? Bungut ci maan sing arak. Kénten atu. Iya, apa adané? Iya, beluh ke matan tiang aku, oh, matan tiang. Tuduhan, tuduhan. Tersangka matan ci. Adi tersangka. Tuduhan. Lén tuduh né ci, ya beluh cang. Yang lagi masalah konopi, konopi. Oh, gitu. Nah, yén begitu, ben mani bulu mata pasang matan ci bang kencer, mani arep kalis ya. Kan saya waktu niki kan dia tiang kenyal, kan dia tiang loyo, niki wantah ya matan tiang apa ya. Ngangah matané, ngangah. Ngangah matané. Nggih. Eh, luwung basa ci ngangah matané. Aos sekan matan tiang mah belum. Sing ada kipas. Matan tukang ngangah. Nggih, matan tukang ngangah. Penyurian tuh, eh. Ih, penyurian tuh, tuh bener saja atur dia. Sing, sing ada ngangah penyurian gelah. Yang beten ngangah. Ini beten kan orang sih kan ngangah. Tuh bibih ngangah. Oh, ini beten ngangah. Bibih. Oh, ngangah, ini bibih ada aneh. Ngangah. Saru-saru, sing masih ngangah. Nggih. Ya. Ya. Di kalau dek bos apa mau batuan, di bos apa? Jadi mau balik matuan ci cenik sajana. Iya, bidan landung. Oh, bidan landung matuan ci. Bidan landung. Begitu. Kena serangan pajar. Serang pajar tuh. Kok boloné? Nggih, boloné. Ragané. Bisa serang pajar. Kok tanyuang pokoknya nih, Pak, nih, jebok saja niki. Sampun perkosa setiap hari pusing nguang. Pati beliau. Udah cing lah pati orang kita tono. Wow. Dua, dua, ada tuh. Lu lima aja. Dua ya, di dua. Iya, dua aja lima aja. Mengkap sih. Oh. Bisi mengkap. Sabar, Kek. Mantu ketika non, Kek. Sabar, sabar. Ya. Titiang. Siaga, cai. Ah, inggih, titiang, titiang sampun siaga. Oh, bangun ci. Deng malu kebat ni manci dini. Ayo, ci malu, durung, Pak. Durung bangun, durung bangun. Nah, panci ni Pak Bugong. Durung bangun, apa ci? Ben bedik kin bangun, ben bedik kin bangun. Apa ci dah bangun? Batis ya. Oh, batis, iya. Ada yang tahu orang ci yang dirempet. Sakit jari. Ya, rapi, rapi. Iring. Iring lah, masalah. Ayo, ada yang takut. Gas. Tak arep bungut saja keres. Mana, Dek? Mana? Tolih nak yang gelah mundur, ci mundur. Yang gelah mundur, ci ngalih perhatian, ci maju, ci. Nggih. Terus dong, terus dong. Eh, terus, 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 terus. Jadi, sang pangiring demen, yen kene marang aku demen. Weh, bungut jago. Gitu. Yén cai ngiring léklék di malu. Lé, yén malu. Tapi yén cara ci yén nak ngiring kan ijo. Di duri. Mun di duri tadi coba balik dia diajak lah. Ngujang sing ngurin ngiring nor mekipang ketok mekipang kakok kuri. Apa ulih nak mani-mani ngaturang ayah? Lah, nyat si Pak ngiring mau. Iya, ci ngiring malu, ngiring malu berangkatan. Ci lebihan tiga nak di ci ngaturang ayah. Eh, duri mangkin. Duri. Wow. Eh. Eh, duri. Oh. Eh. Siaga, Ceng. Sampun. Oh, kita bicara. Raga ya. Aduh, liwat ini gimana? Wih, santer pleci muring. Apaan sih ulung tuh? Ade si pekat, iya kalau cang pekat. Aduh, aduh. Nasib, Bang. Iya. Ngiring, yo. Iya, iya. Mok tuh. Mok nih. Agus, min Agus. Cuma Agus. Kenal lebih nih. Adi. Dijak ping cilin alit lah malu nih Mbak Omen Agus. Lu ngaji matur Mbak Omen Agus, dijak cilin Mbak Omen Agus sudah di sini. Iya. Ini Omen Agus kan ya. Dijak main Agus, main Agus di sini. Tukang nasi bubur di bulan nih. Masa lebih doang sini. Biyen, biyen. Tukang nasi bubur anjing lah. Masa doang sini. Kurang sing nih. Iya. Weh. Sija ngakon kurang, nak sija ngai. Sija niki jero niki jingaan jebos niki Pak Gepok. Jak Pak Agus, Bu. Hah? Jak Pak Agus, Bu. Yen. Jak Pak Agus. Yen. Jak. Sida, sida. Jak Pak Agus bangkung. Oh, si bangkung gitu. Bu Agus. Dadong yen bungkusnya di sini. Si ucai cepat itu niki. Jak buka rahasia sih, Lodo. Buka rahasia sih ini. Eh, oh, di mana tempat benar aku? Mana aku ci menang kan ci ngiring. Mesti terlalu mendengar saja. Ulo petek lengan. Nanti lem lo. Halo. Bebok, bok. Ya, ci ada raya genep lem, lem apa benar lem ge awan. Eh, eh, sing belet nanya, nanya. Sing ci nawang, San. Oke. Ulian ci nyacat, matuan ci, matuan ci kanti ngeling, lucu cara pecah. Yo ngeling sing. Yo memastu tuh. Eh, bekarmo ada anak apa nang ulung ini, nang? Nanya nih, nanya. Ah, boleh, boleh, wah, ci. Eh, kan nanya nih. Bisa boleh. Engko perut itu nih sama ancinya. Ini, yang, jauh. Ini ratu. Angkat mono atau aneh? Angkat mono ben mani, nak tumbak ke penjak. Kalau tumbak orang mau cari apa? 2 hektar mau cari. Tumbak kan ada gepong. Dek sekan deh. Tumbak ya, Pak, ya, tumbak saja ada contohnya penyaja-nyaja. Ya, permata saja aja anak tua. Menjadi dikit kan alih lem betul. Saya mantan pepedal polgor ratu makin panapik ayo nih kerja. Semangat, Pak Ludi. Semangat, Pak Ludi. Iya, makanya. Ada sekan gong baru-baru. Oh. Tulis, tulis sekan gong. Nyén, ini ketua sekan gong nih. Iyalah, penuh usaha. Iya, ada ketua sekan gong, usaha. Oh, Pak Ludi. Ngencah. Isi ngencah. Ngencah, mana? Maro semangat ngencah. Tukang gong, eh. Yo, ngibur, yo. Nggih, terus ngibur. Eh. Ini biyen teko, ini anu, semua pragat, kan, kan, ini, ini. Iya, iya. Iya, teko, iya. Iya. Kadang cantik. Seru, benci takut, gelang, dengan dia, teko. Eh, beli negak aja, beli sangsut, sing beli, beli. Ayo, ngencah, san, maro, sekan gong, lagi sangsut, cie. Sing ngambal, kan, sini. Ya. Coba isi lah. Hah? Mesti. Amone roh gumi ya. Di pemenang. Yén sing wénten jero adat Pak Wijana di jero rakane. Lemah peteng rakane ada di pura. Di neto adat jero, jero bendesa rakane. Iya, ajak si Warto nih. Tuh, Pak Tut Nurjano, seru sekali, Pak Tut, seru. Hah? Hah? Sing pedas kan si ada anaknya. Jen, ya, Jen. Oh, dia di Jen, itu, Jen, ya. Belelah, rakan. Oh, belelah. Bonen atau nyen rakan di pura. Oh, gitu. Kerauh. Kerauh kéngkén dong. Saja amone karya gedé di Pak Pati. Di pura nih. Di Prajapati. Ibu aja, saya ibu boleh. Oh, jauh, jauh, jauh. Tuh, lihat nih. Oh, kok gitu? Makanya aku, oh. Iya, nah. Kerja satu hari sini. Ijo. Ngibur kan ini, ngibur. Ngibur, nah, ayo. Ngibur, nah. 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 Sami nyunjung panegara setya bakti ring pamimpin Utarana. Ngiring raga sareng sami nindihin gumi Bali. Malarapan antuk seni tradisi ané di Bali, maka cihna nemu jagat Bali surgawi. Merah putih bendera tiangé. Koné semangat, tekan gong lagi ini joget. Ada. Cai jeg minyak, angin jiwa luwung, sanggen. Jiwa rapi, pada. Oh, ya, itu kan juragan kok, juragan géngék, kan? Ya. Ci, kok sing nawang, wak uyak aja sekan gong, san. Rugi, Ci. Rugi, Ci, di Karangasem, sing tok, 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 tok. Ora. Apa sih ngalih? Apa sih lagi masang géngék? Géngék. Ngalih ibu maksudmu. Kita mau géngék. Alih ibu. Ibu alih sing rayu. Iki ibu ni dados rayu niki menang niki, oh. Iki ibu, iko ibu, odah niko. Orang rayu sih gitu. Ada nak lé guling ini sih. Iya, niko. Tuh, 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 nak lé guling. Niko, niko. Oh, né nak lé guling kan né. Kenal aja Bu Agus tuh. Nah, sekarang Bu Agus sedangkan merang lah poloné. Lengkung, Gus, Gus. Udang kemo namang sini. Sekarang, Gus. Sekarang. Aja. Ayu, ayu, malu mau. Né rayu. Apa? Apa rayu? Aing. Ya, né rayu peno man banjar. Ngaji nak rayu. Rayu. Ya, né mun kurang peno man banjar. Peno man banjar. Pertama di nganten. Mana yang kedua? Ping 2 minggu di ngaben. Ye. Sing dadi nak gitu. Bung, sing rayu. Sing bani, Cak. Oh iya, manci bagus, sing rayu. Rayu. Mula saja I Luh Nyoman jegég tidun nyudang mati. Bak mari bondé nglangunin kena beli. Beli mau kita ngugur, kadi rasa ngajak malari. Jalan dua-dua, tangan-tangan, kemo ke Taman Bali. Terorera. Aduh. Aduk-aduk kan sih. Né ba sistem ayahné sing nyetel, dini ba nyah, dini makeradukan. Dini makeradukan, dini kedék kan tawa abis. Ini dah intinya simulasi. Eh, si ngomong simulasi. Simulasi ba nyah, ampura, Gusti. Duduk. Tiap nak konyol. Nang zaman pés bolong empet tau. Jadi pés bolong empet, kaya jadi sama ada empet bolong. Sorry, mandi. Sok, selem. Alus-alus mah gedé. Taroreret bungut sucingan untuk kurenan. Yén cai bisa cai ngerayu. Cai sing bisa ngerayu. Aku sing bisa, Ci. Ci sing ngerayu. Ibadah ci mapeto dini. Kejap mapeto. Matur mangkin, sekali mangkin, napi bawa sebentar. Oh, ngomong tegas gitu bisa. Nangkil, ci, baru nangkil. Ring kawentenan angkat balu ratu petang sekali mangkin titiang nunas telpo cang puluh ratu. Dang si pisu kaning cita paman ceraka maka kali. Nunas nugra titiang, ring kawentenan ngocap teh pakai kapal waktu. Memang epong sarakannya cai. Ada sepebetal gelah jadi dingan jadi atur gelah pernikahan gelah. Itu atur itu, sugro. Rem ulun dana madag nata dan surud rasa make rati. Wénten ada palungguh ratu nyenak ring ulun dana. Ya, sok kete mangkat loro, sudah surut-surut. Ini lho, sesuatu sepunika. Nggih. Paman, titiang. Adané nyén gelah dini. Sayuwakti. Di jagat ulun danu. Nggih, patut. Yén gelah sing uli ditu. Apa adané désa? Panarajon. Panarajon. Oh, Panarajon. Ayo kéné nyén paman. Nggih. Ditu nyén gelah. Gelah ya, ada istri, istri lah. Nggih, patut, patut nabi kalau ratu wénten mrika. Walau kéné. Lacur saja. Sing ngelah keturunan nyén gelah ditu rabin gelah nyén marang kancing wi. Sing madawai anak alit nika wénten. Nah, undangné kan nika pang wénten ngwaris menyang ring tahta. Ada nyén keturunan. Sayuwakti mangkin sapunapi mangkin. Dija alih gelah obat, pemilang nyén gelah alih obat sing ngidang. Inggih, patut, patut. Pertama sampun akéh balian, sampun rerah mangkin sing wénten. Nggih, sayuwakti. Ada nyén tujuan gelah lakar macapok kemo nyén. Ke Gunung Batu. Nggih. Contohnya nyén neked di Gunung Batu, mara neked di sor di Ulun Danu. Nyingak nyén gelah anak lo jeges saja, Paman. Wih, enak istri ya cantik. Iya. Ayo, sayuwakti. Ya, cantik. Cantik. Gas. Gas. Nggih. Yén nika sampun cantik. Sida pelakinan lebih tahta warisan keturunan. Yang bukan. Nak mula toton. Saya. Ketemu nyén gelah ada nyak jeget. Sama lah. Lakaran yang ada mataku semadi gitu. Teneling angan Palungguh Ratu ring wénten kayun Palungguh Ratu jagi masukedi. Apa nunas pemertang, nunas pianak sapunika. Nggih, sayuwakti. Jadi kedaut nyén gelah dengan anak istri kok mulanya jeget. Nggih, nggih, patut, patut, punapi. Rayu gelah ditu. Trima gelah ngono. Rabi gitu. Pamian rabi, Palungguh Ratu niku paling. Ah, ini sapunika, Pak. Jadi gini, Paman. Nggih, nggih, titiang, jadi, titiang. Paman rahasia ada gak dados gitu. Nggih. Donya orang Paman suba ngelah rabi ngelah kurang dia lah. Jadi tiang sembunyikan iki status. Sembunyikan. Ini, nah. Nah, tuh, ini, nah, itu masih yang gemilah, si bungut. Iya, pakaian kene-kene kan temu. Oh, bungut si ketemu. Nggih. Anu, kengken. Nggih. Ben belahne gini, suba rampini. Oh, berbobot. Bener. Terus titi saja. Kan itu utang, nih. Utang. Saya. Nggih, nggih, punapi mangkin. Jadi kene Paman, jadi rahasiane nento saja ya Paman orang-orang. Nggih, nggih, titiang seiring tiang terjaga rahasia sareng Gepong iki. Nggih. Jadi ditu ya aden gelah, gelah kan ngau aden gelah terus nggih, nggih, patut. Adi. Nggih. Dija kada aden gelah leleng tuni dadi sing tepuk gelah. Man. Titiang, titiang. Jadi kene Paman. Tapi Maka dija ya aden gelah nu mapayas siram gelah nu siram. Iya, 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 iya. Ya, dulu. Gusti, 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 Gusti. Ring puri nira. Terus, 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 terus. Suwé cai kalawan. Kenapa? Kau dini kali itu hari ini kau. Coba ada seni. Rahasia. Rahasia.